Inga kita. Katanya lebih dari 50% pengunjung tempat pijit plus-plus itu adalah pria yang sudah berkeluarga. I know where it's going. Nah, menurut ngoni, kiapa pria yang sudah berkeluarga malah ke tempat situ gitu? Kiapa yang harusnya kan yang pi ke tempat situ yang single? Karena kan yang keluarga kan so ada di rumah tuh. Kiapa justru survei yang kita baca, kiapa justru malah om-om yang pi tampa situ? Oke. Apa sih, apa dong pe alasan pi tampa situ? Sip, sapa dulu? Ngoni, ya. Pilih, pilih dulu, pilih. Vidi lah, Vidi, Vidi. Oke. Vidi dulu. Kiapa musti ke sana? Karena menurut kita, ya, cari selingan, satu. Karena ngana tiap hari makang cakalang. Tuh. Aduh. Oh, standar banget nih, setiap hari makan cakalang. Oke, oke. Artinya, ngana juga pingin makang babi, makang rage, atau makang woku, gitu. Kalau kita sih itu, ngana pingin cari sesuatu yang berbeda. Bukan dia pe poin, tapi apa ya, dia pe cara dan siapa ngana mau ajar, toh. Tapi gue Kedua, itu tampa paling safe dengan berkedok, even sekarang dorang so tahu yang masuk situ pasti mo bajontra. Oh, itu, Bex. That's my point. Jontra lu. Oke. Tapi, bentar, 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 bentar. Wijaya. Ya, memang so ngana sekarang. Enggak, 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 enggak dulu. Gua So ngana. So ngana. So ngana. So ngana. So ngana, so ngana balogat. Vin, so ngana, so ngana balogat. Nah. Emang udah giliran lu sekarang, bro? Asik. Aduh, oke, oke. Vijay. Ya, enggak, sebelumnya, sebelum masuk ke topik, gua cuman pengen tahu kenapa selalu, apa sih, dicontohkan dengan makanan ya? Iya nggak sih? Selalu berhubungan dengan makanan kalau kita misalnya ke tempat begitu. Ya, karena gue udah biasa makan ini, kenapa gue harus makan ini lagi, gue mau coba lagi. Itu sempat kepikiran nggak sih sama lo, kenapa harus Ini akan topik baru, Sob. Karena akan melenceng jauh. Oke, oke, udah, udah. Oke, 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 oke. Pertanyaan. Oke, oke. Lu jawab dulu dah. Nah, anjing. Oke dah. Bagi dah. Gua tadi Emang malu kita tuh. Iya, pertanyaan malu. Palembang. Cotin di logat Palembang. Oke. Jadi gimana pertanyaannya? Vin, pertanyaan kita, siapa orang yang ke panti pijat itu orang yang so menikah? Kiapa om-om yang so kaweng suka ke tempat pijat plus-plus? Oke, yang pertama, survei mengatakan, gue nanya sama teman-teman gue. Yang pertama adalah ajakan seorang temen. Itu yang pertama. Yang kedua, hampir sama seperti Vidi, yaitu ingin mencoba. Bener nggak sih seperti itu? Tapi hal yang pertama itu adalah ajakan temen sih. Kalau menurut survei ya, gue juga sering baca juga, terus gue sering ngobrol juga. Rata-rata gitu. Lu kan nggak pernah ke sana kan ya? Oke. Lu kan nggak pernah dong. Ke Delta. Gue nggak suka gue kayak gitu. Oke, next. Sekarang suami idola. Suami idola. Suami idola. Oke, suami idola. Masa kini. Pasti depe jawaban tak pernah. Tak pernah lah, tak mungkin. Depe jawaban itu kiapa musti om-om? Karena yang pertama dorang ada doi. Aduh. Kenapa? Iyo, karena pertama dorang ada doi. Karena kan berdasarkan survei. Sabar, sabar, sabar. Memang ni boleh kaya memang anaknya. Gak bisa. Gak bisa. Berat lu. Lu udah Tidak berdoa akang bagitu, kwa, memang. Lu gak bisa kaya lu, bener lu. Bener, bener, bener. Terus, terus, lanjut. Terus, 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 terus. Karena kan kalau dia bilang single atau apalagi mahasiswa, mahasiswa itu kan enter dia makang saja setengah mati tuh. Nah, kalau single kan rata-rata begitu, dia lebih baik ke minuman. Nah, kalau rupa om-om kan minuman dia so biasa lah begitu. Jadi, kalaupun dia pigi tampa bagitu, karena dorang ada doi. Nah, kalau kita sih bapikir bagitu. Walaupun banyak single yang sebenarnya kaya juga kan. Betul, kan single kan berarti mahasiswa kan. Betul. Iya. Tapi dorang kan lebih cenderung ke pesta pora, mabo-mabo. Pesta-pesta. Hah? Ini survei dari mana ya seperti itu ya? Aduh. Surveinya di mana ya seperti itu ya? Ada di lembaga apa? Persurveian Indonesia. Oke, kakak Foki. Ini sekarang yang paling om di antara om-om ini. Oke, nggak pernah, sungguh mati. Torang nggak tanya ngana pernah. Kan bukan Mengaku. Torang nggak tanya. Padahal pertanyaannya bukan begitu. Pertanyaannya bukan gitu. Pertanyaannya bukan pernah atau nggak pernah. Penyangkalan yang blunder. Kalau kita, ya kita ndak bisa ngomong atas nama orang lain atau survei. Yang kita rasa, karena so lebe tua. Jadi poinnya itu di bukan depe plus-plus, poinnya itu di pijat. Ya, suka orang mau urus gitu. Kalau itu dapat so tua, so sadap ja urus, abis itu ya kalau ada depe plus, Eh, ada belakang. Agak belakang. Aduh, anjing, anjing, anjing. Boleh, boleh, boleh. Kalau menurut ngana, dang, Vin, siapa? Boleh, boleh. Kalau kita sedikit beda nih. Karena menurut kita yang so keluarga itu dia so ndak punya skill dan kemampuan untuk berburu. Oke, setuju. Beda dengan yang single. Setuju. Single itu dia masih punya kemampuan dan kemauan untuk, oke, kita mau pi tempat Bagi gua, asik. Ya. Bagi gua. Eh, lu jangan ketawain dulu dong. Kan belajar, ini lu jangan ketawain dulu dong. Betul, betul. Gimana sih? Nanti ada satu kali kita pi tampa dugem, minum-minum, flirting-flirting sana sini, one night stand, done, ya kan? Mar kalau so kaweng, so lalah, so nimau mo beking itu. Langsung jo bayar. Jalan pintas. Terlepas dia Useless lah. Instan. Iya, terlepas dia ada doi deng ada doi, iya, so lalah dang. Ah, sudahlah, bayar jo. Itu sih menurut kita. Terlalu lama, terlalu lama le basa-basi le. Mau bayar akang minum setiap hari 200-300 ribu. Iya, itu. Nah, kita sekarang kita ada connect dengan Vini pe pertanyaan. Kita mau tanya pa ngoni. Ini masih, ya, tadi kan sedikit. Yang apa nih? Yang masih, yang 300, 200 setiap hari spend atau yang mana nih? Boleh kasih itu. Ini lebih ke seks. Tadi kan juga kan ke itu, ke seks perempuan dan segala macam. Kita perkecil di Iba. Oke. Ada yang keram nih. Anjing. Kita perkecil di Iba. Menurut ngoni, toh, siapa simbol seks di Iba? Iya toh? Selamat datang, Kakak Foki-Foki. Oke, siapa? Siapa? Langsung jo Foki, Kakak Foki-Foki dulu. Langsung, ayo, langsung jo. Kita tegas, eh. Siapa Kakak Foki-Foki pe simbol seks di Iba? Maksudnya kayak kalau di ini, di apa? Kalau dulu kan torang pe angkatan, that's simbol seks, ya. Oh. Tapi torang perkucut di Iba, nah, masa mungkin Ibanya ada. Coba, Kakak Foki-Foki, serupa kelakuan Vici ini coba pikir. Berat, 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 kayaknya berat, berat. Coba Kakak Foki-Foki. Soalnya kita ini tipe gerilya. Jadi kita nggak tanya gerilya, torang tanya. Iya, tapi yang lo lihat, dia tetap mau menjelaskan. Nah, nggak perlu penjelasan, nggak perlu belok karonan. Yang ngoni cumu tadi itu so masih sampe zaman memang masih dia kayaknya. Nggak, tapi dia bukan Iba. Tapi kan dia bukan Iba. Bukan Iba. Iya. Ini Iba. Iba. Nggak ada, men. Nggak mungkin. Masanya ada, ah. Nggak mungkin. Iba bisa Kakak Foki-Foki pe angkatan, bisa di angkatan di bawah, bisa angkatan di bawah. Iyo, maksud tapi emang angkatan nggak ada, nggak ada yang, ya kalau bilang, kalau istilahnya, sex symbol. Itu yang ngoni cumu, itu yang, ya, nggak ada yang geng gitu loh. Nanggung atau beginilah, istilahnya. Nggak usah simbol, tapi ngoni mengerti toh? Ngoni mengerti toh maksudnya? Iya, mengerti, mengerti. Kita mengerti, kita mengerti. Kita mengerti, itu tadi ngoni cumu itu memang so, wes, tidak terbantahkan begitu. Jadi kalau istilahnya passing grade-nya dia di 89. Ini dari tapi otak dari tadi 567, 567, 567. Iya, 567. Nah, yang tu tujuh itu jo. Tu tujuh. Tu tujuh itu jo. Tu tujuh itu siapa? Ada, ada, ada. Ah, siapa? Ada, ada. Cumu nama. Yang torang mau edit, torang mau edit. Siapa itu? Oh, kita ingat karena kita waktu ospek bisa ipa dia. Gelisah, anjing, gelisah, gelisah. Kayak lagi nonton Dahsyat, nonton Dahsyat lo gini-gini. Dapat tanya begini, bilang, "Ngana asal mana, cewek?" "Langoan." "Asal mana?" "Langoan." "Kasih kuat kok, Langoan." Ada depe nada tu anak cerita. Oh, ngana so belok. Ngana so belok. Ngana so belok. Maksudnya, Ngana so belok, ngana so belok. Jangan lupa, torang ini ngana pe adek tingkat yang ngana da didik. Oh, ngana mo lari ka mana? Depe fam, depe fam, depe fam. Depe nama jo dang kwa. Iyo, nama jo kwa. Nama jo kwa. Nanti kwa diedit, tenang jo kwa. Kita ulang pertanyaan, eh. Kita ulang pertanyaan. Kakak Foki-Foki tersayang, terganteng, dan terbaik waktu trompet. Maksudnya kalau yang tadi pertanyaannya ngana, kalau kita pertanyaannya Jil. Eh, Pak, siapa depe nama tadi? Ya, Vini, Vini, Kolombeng? Vini. Ya. Vini? Kalau Vini da tanya tadi, mungkin yang lebih kita masih boleh. Karena kalau ngoni mo tanya yang tu level yang itu boleh, top dia. Turun. Jadi kalau yang for kita, turun. Ya, makanya kalau yang for kita, itu dia ada angkatan 99, itu dia. Siapa itu? Siapa itu? Give me name, give me name. Mar rupa nda lulus dia, maksudnya bukan nda lulus. Tahun kedua, tahun ketiga dia so nda ada. Ikhlaskan tu mulu, ikhlaskan tu mulu, ikhlaskan tu mulu. Sebut, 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 ikhlaskan tu mulu, sebut. Kita tidak mempermasalahkan itu, kita tidak mempermasalahkan. Nda apa-apa. Kita lupa depe nama, tapi cuma ingat depe paham. Karena kita ingat waktu ospek, dia da pake tu di dada, itu yang kita baca. Apa depe paham? Apa depe tulisan? Oke. Tuh, susah. Nanti kita search, kita depe nama kita dapat, depe muka ada di kepala, mar depe, kita cuma ingat momen itu, makanya. Mar perasaan kakak Foki-Foki pernah ba DM pa kita tentang ada cewek di Iba. Eh, siapa itu? Tadi. Orang ganti pertanyaan tadi. Kalau dia nda maso. Kalau dia nda maso. Apa itu? Bilang kok nama. Kayak dia. Foki-Foki da DM pa kita nda maso. Maso lah, maso, maso. Apa itu? Ngoni bilang angkatan tua-tua. Nanda, bisa. Itu siapa? Vini itu siapa? Ah, musti yang bersangkutan yang bilang dong. Iya, iya. Royalti, royalti harus yang bersangkutan yang ngomong. Harus yang bersangkutan. Basuar, kakak Foki-Foki pe testa, so mangkilat, rupa so gugup ini. Siapa nama kwa? Nda akan berhenti ini kalau nda cumu nama. Akan pa ngana terus, kakak. Ya, kalau ngoni so kerucutkan kayak yang Vini, Vici bilang, itu so mengerucut. Itu bisa ada dua, men. Itu cuma fam jo, eh. Fam. Kalau nda salah yang, apa, siapa tu? Satu kan. Oh, de, de, de. Akhirnya, akhirnya kalau orang Jakarta bilang tercumu, akhirnya tercumu. Kalau yang satu, ada satu le, men. Ada satu le. Siapa dia? Apa? Iyo. Dewi, sto. Yang kacili-kacili toh? Jawab, iya, cuma depe kepala, jawab. Iyo, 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 iyo. Laki pe fam itu. Ya, itulah. Mungkin siapa itu, Vini? Siapa, eh? Yang fans pa ngana dang, Vidi. Eh, de, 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 de. Anjing. Iu. Sekarang kita mau memperjelas ini. Udah, udah, itu kita jilat aja yang itu ya. Aduh, agak geli juga gua. Kita memperjelas seks symbol menurut kakak Foki-Foki itu apa sih kategori seks symbol sampe dua nama itu tacumu? Ah, iya. Siapa nih dua ini tacumu, dang? Itu kalau apa ya? Memang ya karena appeal. Oke. Which part of, begitu, of jadi body, which part of her yang appeal to you? Oh, iya, itu iya. Inner beauty, nggak tahu tu salon inner beauty. Aduh, susah ini. Ini Vici ini. Ini Cici, Vici ini susah ini. Ini susah ini. Ya, pi salon itu, inner beauty. Salon di mana kota itu? Nggak ada salon di Manado inner beauty. Ada, ada, ada. Sario. Gila, kayak panas banget kayak ini di rumahnya ini, kayak panas banget gitu. Oke, torang pindah ke Vijay. Sapa di Iba yang menurut ngana sex symbol? 2003, Jay. Jay, 2003. 2003, wah, pastilah. Sama, pastilah. Kayak Foki-Foki. Yoi, MM lah. MM lah, gua lah. Gua tau, gua apa, suka aja ngeliat dia. Iya, suka gua ngeliat dia. Gua sih itu dia, masih nggak terkalahkan lah. Vini. Kalau kita, tanin tau, ngoni mungkin mo heran. Mar kita, iyo, iyo. Ipe Mardang. Makanya kita bilang mungkin ngoni mo heran. Depe muka lain sekali. Depe muka musa. Ah, nyanda ini bercanda ini, tai, enggak, bohong lo. Itu, ngana ingat ndak berapa episode lalu yang kita bilang ada satu orang di Iba, mar kita lupa depe nama sapa? Oke, sekarang pertanyaannya. Yang torang bahas, yang, oke, yang kita ingat, kita ingat. Oh, iya. Nah, itu. Kenapa? Guys, guys, kalau dang. Ah, itu tapi jawaban, Ber. Itu tapi jawaban. Itu hanya orang-orang tertentu. Itu hanya orang-orang tertentu. Tunggu, Vini dulu, Bang. Apa? Kliennya Vidi itu, itu kliennya Vidi. Orang Olala Cafe. Itu kliennya Vidi itu, kliennya Vidi itu. Itu, terus. Siapa? Karena dia kan nakal, depe kata-kata, dia kan nakal, depe, maksudnya depe, depe, oh, depe body play. Ucapan menantang kali, nyablak kali, bukan nakal kali dia mah. Maksud gue nyeplas-ceplos kan? Apa ya? Sama deng mo bilang, biasanya kan kalau perempuan agak sadiki jaim kalau baca kata-kata. Dia nda, loco, dia bilang loco, tolor, dia bilang tolor. Dan lu tuh merasa tertantang. Iya, betul. Iya. Loco le, pe baca, pa ngana bikin pa kita. Gitu dia pe otak bajamuk. Bilang kok pa kita, bilang kok pa kita begitu. Tunggu kok pa kita. Maksudnya begini, oke, oke. Loco le, jangan kok pake le, yuk, loco yuk. Gitu. Aduh, oke, ya Allah. Vici. Vici, Vici. Kalau kita ingat, apa, siapa dia pe nama? Nah, apa ta bilang kan? Bener kan gue? Ah, bener kan? Gue tarik lagi aja di episode waktu itu gimana? Gue tarik lagi aja di episode kemarin gimana? Bro. Kenapa? Karena pernah beredar apa, video mirip dia, toh? Jadi ngana terangsang, ngana bilang mati. Kalau dia lihat dia tergambar. Pencemaran nama baik ini kalau salah ya. Ini kan mirip. Ini kan mirip. Mirip kan, kita nda bilang dia. Video angkatan 2004. Kalau sama dia. Kalau kita, kalau kita kakak Foki, oh, iya, dia tuh. Karena dia sama Feroza, dia tuh sama. Iya, karena kan tapi otek, tapi otak pasti kasih.